Pertama wujub, yaitu tiada menerima nafi. Ha, nangko kalau nangko. Nyan keu makna wajib, hana jiteurimong nafi. Kiban makna hana jiteurimong, hana jiteurimong hana nangko? Wajib saboh barang nyang hana jiteurimong hana, kiban? Kiban makna nangko? Nyang teupeu sikét keu sapo jih geujaweueb kiban nangko? Kan? Hana jiteurimong hana, bèk hanjeuet troh hana nangko. Bèk hanjeuet troh hana nangko. Meunyoe hanjeuet troh hana, kah hana jiteurimong hana nangko ya. Nyoe ilôn han kuteurimong troh kah nangko. Ilôn han teurimong han troh kah. Ilôn han kuteurimong troh kah. Nyan kon hana teungoh nangko. Kan? Allah Taala na mustahil bak Tuhan? Peue na? Hanjeuet troh hana? Kon hanjeuet troh hana nangko. Peue cit? Hana-hana nangko. Nyan baru beutôi nangko. Laén hanjeuet troh hana, laén